Madam, mésyé le ziri, zordi, wi, zordi lé inportan sak mi sa partaz èk zot. Mazine azot in tifi. Li na poin bonpé kamarad. É dan lékol, néna dé troi i kritik aèl. Nou tout i koné in tifi konmsa. É si pou moin lé tèlman inportan, sé ke tifi la, sété moin. É si mi lé la zordi, sé pou koz su le arsèlman ke moin, wi, moin la sibi. Moin té yèm alé lékol, moin té yèm zoué, mé na dé troi té pas zot tan pou kritik amoin, té pous amoin, ou ankor banna té tap amoin. Mi souvien bien in afèr, i rézim bien le problèm kanmèm, té, fo dir, té. Moin lavé pèr mon momon té korizé amoin si èl té antann parlé mon problèm arsèlman. Kan moin la kit le primèr, mi té éspéré té fini, wi. Mé zot i koné, le problèm la suiv amoin kolèz. Moin la éséy trouv in koudmin èk bann prof, mé moin va dir azot, banna la pa lèk sa. Tèrla, La Rényon, an 2024, 200 ka signalé èk rèktora. Mé le bann spésialis i di le vré shif, sé in zanfan sur sèt. Pa la èk sa, mi répèt azot, bann zadilt, bann paran, zanségnan, dirèktèr, zot i koné kosa i éspas. Zot i voi bien kan marmay la pèr, non ? Zot i voi pa ? Kan li poulèr, kan li akoki. Soman sa, zot i zorèy koshon dan marmit poi. Zot i atann sèrkèy fine antéré pou tann le dra mortuèr. Zot i voi. Zot i boush le zié su zot responsabilité. Pa la èk sa, mi répèt. Dopi le 2 mars 2022, le arsèlman skolèr i tonm an kriminalité. Si néna in suisidé, zot koné sé konbien, zot ? Non, zot i koné pa. Sé 10 an zolé. Mé sa lé konm in bouzi alimé san priyèr égzosé, sa. Souvan, bann zékol i koné. Banna i fé pa signalman. Souvan, papa, momon lé mèm pa informé. Le bann arselèr i viv an trankilité é le bann arselé, zot i koné zot, banna na koué zot ? Zot dé zié zis asé pou pléré. Sa i amenn in késtion, akoz Lédikasion nasional i atann le pir pou azir ? An oktob 2025, Sarah, 9 an, wi, 9 an, la suisid aèl. Moukaté sa akoz son tro d'korporité par dé troi kamarad bigarad. Mé lékol té ki koné, mé in tiok zot la pa di. Nou oubli tro souvan ke le kor i koz, kan ou gard ali ou voi, kan ou akout ali ou san, wi, san in afèr lé pa normal, li manz pi, li koz pi, mèm son regar lé dan le vid. Le sistèm i fé pa an sort ke le bann paran, wi, zot i pran zot responsabilité. Amoin, domin, sof koman ma trouv le moiyin ékri « Au secours à l'assassin ». San donn promié débi, promié labi. Zot la pa fé, soman ke zot té koné pa koman fé, alor ma di azot le par koman. Signal tout suit pou tout suit. Fouèt pèsh le bann fès bann arselèr vitman, vitman. Zigil ziska dernié zadilt i kashèt le arsèlman. É sirtou, i fo édik tout le bann zanségnan. I di, zanfan plèr pa, i gingn pa tété, mé li té fine plèr dé, troi foi, é banna la pa bouzé. Mé dé sèrtin va di té zis kas lé kui. Bann marmay la i èm zoué, wi. Banna i voi pa le danzé. Banna i resan pa la présion ke zot i mèt su zot bann kamarad. Kan ou kas in moun in kou d'parol, la mark lé pa touzour vizib, in, mé li lé la. Zot i voi kosa mi vé dir ? Bann ti fraz la, i blès aou tout out vi. Na asé, té, na asé, anou, la zénès koméla, nou sa signalé, ronn kozé, amontré, alèrté, sékirizé é sirtou vèy sak kalité ka, di promié ziska dèrnié. Le sistèm i sanksionn pa asé le bann arselèr. Nou, wi, nou va fé an sort ke tousala i bouz. Dan lékol oubien si rézo sosial, néna marmay i trouv kanmèm le moiyin fé mal in moun pou rien, té. Zot i trouv sa normal, zot ? Néna zistoir marmay i fé mal le kèr. Zot i koné poukoi ? Bin, mi va dir azot. Parske banna i pans anlèv azot la vi pou fé plézir dé troi moun. Néna dé sèrtin va di, la vi lé dir, fo aprann siporté é andirsi. Sa ki touy pa ou, i rann aou pli for. Pou tèrmine mon zoli kozé an dousèr, nou tout lé pa parèy. Nou lé diféran. Néna lé plis frazil ke dot. Sé pou sa zordi mi lé la dovan zot pou dir azot ke nou doi lit kont larsèlman, pou protèz la vi sak moun. Zot la pa fé, nou, wi, nou va fé an sort ke domin mèm zot silans sera jizé. Parske si le arsèlman i tié, promié koupab, zot i koné sé koué, zot ? Sé zot, lindiférans. Mèrsi.